Tere! Ennen kuin mä olisin alustanut milläkin story time, mä oon joku filminerra, väga todeta, väga aiheita video, või no okei, päivävlogi. Ja siis, mä en tiedä, kas minä lukematta kustutasin ära, vaikka se kustus ära, aga ma importasin need klipid arvutisi, kustutasin telefonist ära. Ja siis ma vist kogematta kustutasin need klipid arvutisi ära. Seega nüüd mul ei ole enam seda videot ja ma filmin uue video. Fun! Story time läbi. Aga täna ma siis teen video koos oma emaga, kes hetkel on teises toas. Ta hakkab arvama slänge. Tere! Täna ta arvab slänge. Mis sa arvad, kuidas sul läheb? Ma arvan, et mul läheb päris hästi, sest ma olen üsna tähelepanelik sellepärast, et kui sina midagi ütled, siis ma korjan selle nagu kohe üles. By the way, kas sa tahad, et sul oleks terve video aeg see leivatükse hamba vahel või? Ah jah, fun story time. Ma ka käisin hea tegevuslikul meesikäppa teate jooksul ratastoolis või liikumislimutatele lastele siis. Ja ma pidin tagapära olema, aga mind võeti ikkagi jookseks, kuna mingist tiimist kõigi. Ei saanud minna, seega Midway, siin on ka lühendid ja slängid, eks siis mõned on lühendid. Lühendid on siis lihtsam. Lõmaava. Esimene on siis lihtne, olulis on lihtsamad. Basic. Ütle mulle mingi kontekstis, ma saan seda nii konteksti põhiselt öelda. Oh my god, ta on nii basic. Väga hea kontekst. Kena või nagu räägid kellegist, et appi ta on nii basic või nagu see outfit või see... See outfit on nii basic, jah? See outfit on... Seda on keeruline eesti keelde panna, ma saan aru, mida see tähendab. See on nagu... Et see on kuidagi nagu liiga lihtsakoeline või selline... No see on aga sulle ei meeldi. Basic tähendab seda, kui keegi näiteks on kuidagi hästi tavaline, kannab mingid sellised hästi nagu kõige populaarsemaid, sellised tavaliselt populaarsed riideid. Ah, okei, et see on nagu selline peavoolu mood ja tegevus. Selline peavoolu mood, selline, mis ei ole nagu omapärane ka eriline. Siis on järgmine on ekstra. Jälle konteksti on vaja. Okei. Oh my god, ta outfit on nii ekstra. Või näiteks see lauvärv on nii ekstra või see make-up look on nii ekstra. Ülepakutud? Või... Ülepakutud kuidagi nagu, jah. Lit. Kontekst. Oh my god. See pidu oli nii lit. Kas sul on kõik näited algavad sõnadega oh my god? Jah. Lit selles mõttes, et see oli nii äge või? JK on vähem siis, JK. Näe, kontekst. Ha-ha-ha-ha-ha, JK. Mis kontekst see on? JK, Jesus Christ. Ei. Ei see tema Christ sigi alga kaaga. Ma tean, no. JK, I'm just kidding. Ah, of course. Ided see. Anna veel mingisugune kontekst. I don't care. Ide ka. I don't know. BRB. See pole võibolla nii tuntud Eestis aga stil. BRB? Jah. Be right back. Yes! See on vanakool tegelikult. Shook. Šokeeritud või selles võttes ma olen nii üllatunud või... Nagu, jah, üllatunud kas halvas või heal maal või nagu... Oh my god, I'm shook. Mood. Mis asi? Mood. Mood nagu meeleolu või? Jah, põhimõtteliselt küll. Aga siis anna kontekst. Okei, Oh my god, vaata seda, see on lihtsalt mood. Okei. See oh my god, vaata seda, see on lihtsalt nii äge. Ei, mood on tegelikult see, kui miski on nagu väga nagu sina tihti tunned või sina praegu tunned. Et jah, et sinu meelele sobib. Relatable. Relatable, ehk siis nagu ma suudan sellega nagu ühenduda. On fleek. Seda ma olen palju kordi kuulnud ja ma päris täpselt ei tea. Aga anna kontekst, ma arvan. Appi, ta kulmud on lihtsalt on fleek. On fleek? Jah.
Nope. Okei, super või perfektid või nagu... On fliik või? Ekstreemselt tagatud igal juhul. TBH. TBH. TBH? TBH, ma ei tea. Ainuke, et see on inglise keelest mingi sõnade ühend jälle. To be honest. To be honest? Oh, Jesus, muidugi. Shade. Shade. Ja. Nagu vari või? Throw shade. Nagu kedagi shadeima. Kedagi maha tegema. Kedagi, kellestki mitte välja tegema, kedagi nagu... Mitte päris, põhiliselt nagu kedagi nagu veidikene ettevaatlikult nagu natuke varjatult halvustama. Et see on siis nagu... Oot. Inglise keelest to throw shade või? Low key. Põhimõtteliselt see tähendab natukene. Oh, jah. Kinda, kind of veidi või natukene. To stan. To stan? Üsuke tunne, et ma ei oska üldse inglise keelt enam, ise olen... Kõrgharidusega pilavab. To stan, näiteks, et meie stanime teda. Eesti keeles räägite ka niimoodi. Nagu... alaline fänn. Super fänn või nagu kedagi fänn on väga palju. Nagu väga palju. Bae. Ne? Bae. B-A-E. B-A-E. Ta on minu bae. Pestikas? Nii no, nagu võibolla, ei pruugi olla. See on tähtis inimene. Before anyone else bae. No, jah. B-A-E before anyone else. Nagu sõber või võib ka seda kusjuures öelda toidunga. Võib öelda näiteks, oh my god, Barberi limonad on bae. Või oh my god, McDonald's on bae. Või oh my god. Aga ilm tingimata oh my god. Jah. Kõh-kõh. Kõh-kõh? Kõh-kõh. Ma tean, mis on kõh-kõh-kõh. Mina ei tea. Mis on kõh-kõh-kõh? Ei tea. Korduma kippuvad küsimused. Šokk! Ma võin kõigepealt küsida, mida tähendab kõh. Okei. Jah. Ja mida tähendab kõh-kõh? Okei. Põhimõtteliselt. Merch. Ehk siis merchandise. Ehk siis nagu kaup. Aga teie noored. Räägite sellest kui mingi inimese või mingi kuulsusega seotud kaubast. Meil on kuulsuse logod ja pildid ja värgid peal. Thumbnail. See pisikene pildikene seal folderis. No pisipilt. No jah, pisipilt. No selles mõttes, et nagu... What's what I'm saying? Clickbait. Klikimagnet ehk siis nagu teed mingi video või mingisuguse pealkirja paned, see on ka uudistes, uudiste kohta kasutatakse, et siis sa ei tee seda mitte nagu, et see ei ole mitte sisuline, vaid see on selleks, et ta tõmbaks võimalikult palju klikkeligi, ehk siis, et inimesed vaataksid seda võimalikult palju. Aga, see on siis tänane video, kui sa tahate veel videosid minu emaga, siis... Kui sa tahate veel videosid minu emaga, siis kommenteerige alla või likeige seda videot. Ja kui teile midagi selle video juures, et sa sai mitte meeldida, siis kommenteerige alla, mis see oli. Mina. Subscribeige, kui te soovite leituda teletupsudega. Sinna. Bye. Ciao.